Bien, vamos a hallar la derivada de las funciones que aparecen que se componen de monomios. Empezamos el razonamiento extraordinariamente sencillo. Me da la función y igual 3x a la 4. Derivada de la función se simboliza mediante y' igual derivada de un monomio. Exponente por coeficiente, 4 por 3, 12, x elevado a 1 menos 4 menos 1, que es 3, y teóricamente por la derivada de la base. La derivada de x vale 1, derivada resuelta. Vamos con la segunda, mismo razonamiento. La función viene expresada de la forma f de x. Para expresar lo que en rigor matemático se llama función derivada, o que nosotros vamos a llamar simplemente derivada, expresamos f' de x. Igual, se trata de un monomio. Exponente por coeficiente, 5 por menos 2 menos 10. Misma expresión, elevado a 1 menos, 5 menos 1, 4, y teóricamente por la derivada de la base, que al ser x valdría 1. No se debe poner. Derivada de esta función. La simbolizamos mediante y'. Se trata de un monomio, mismo rollito. Exponente por coeficiente, menos 2 por 3 menos 6, por la misma expresión elevada a 1 menos. X, atención, menos 2 menos 1 a la menos 3. Teóricamente, por la derivada de la base, que vale 1, no es necesario ponerla. Derivada de esa expresión, expresaríamos de la forma f' de x, y la derivada se trata de un monomio. Exponente por coeficiente, 2 tercios por 4, 8 partido de 3. 8 tercios, misma expresión elevada a 1 menos, es decir, x a la 3, y por la derivada de la base, que valdría 1. Derivamos el siguiente monomio. 3 por menos 4 menos 12. Misma expresión elevada a 1 menos. Y por la derivada de la base, que al ser 1 no vamos a expresar. Pasamos a la siguiente. Derivada de y lo expresaríamos de la forma y' igual. Consta de dos monomios. Exponente por coeficiente, 12x elevado a 1 menos, es decir, al cuadrado, por la derivada de la base, que vale 1. Pasamos a la siguiente. Se supone x a la 1. Exponente por coeficiente, 1 por menos 5 menos 5, y por x elevado a 1 menos quedaría 1 menos 1, 0. Todo número elevado a 0 vale 1. Menos 5 por 1 menos 5, simplificamos la expresión. Y por la derivada de la base, que vale 1. Pasamos a la siguiente. F de x igual a ese polinomio. F' expresa la función derivada, es igual. Derivamos cada uno de los monomios. Siempre exponente por coeficiente, 4 por menos 2 menos 8, x elevado a 1 menos, que es 3. Por la derivada de la base, que es 1, pasamos a la siguiente. Exponente por coeficiente, 2 por 3, 6. X elevado a 1 menos, es decir, x a la 1 no se expresa. Por la derivada de la base, que es 1, pasamos a la siguiente. Se supone exponente 1, coeficiente menos 1, 1 por menos 1 menos 1. La misma expresión elevada a 1 menos, 1 menos 1, 0, x a la 0 es 1, luego menos 1, más la derivada de una constante que vale 0 y no se debe expresar. Pasamos a la siguiente. Derivada de esta función representamos como y', exponente por coeficiente, menos 4 por menos 3, 12. Por la misma expresión elevada a 1 menos, menos 4 menos 1 a la menos 5. Teóricamente, por la derivada de la base, que valdría 1. Pasamos a la última, bien expresada mediante f de x, función derivada f' de x. Monomio, exponente por coeficiente, menos 3 por 2 menos 6, por lo mismo elevado a 1 menos, menos 3 menos 1
a la menos 4. Por la derivada de la base, que es x, la derivada de x vale 1, pasamos a la siguiente, exponente por coeficiente, menos 1 por menos 3 más 3, por lo mismo, elevado a 1 menos 1 menos 1 a la menos 2. Por la derivada de la base, que sigue valiendo 1 y no se expresa. Ejercicio resuelto.